بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Вай тӀаьхьара соьца меттиг, قوله تعالى: الرحمن على العرش استوى бохучу меттехьа соьца вай. الرحمن على العرش استوى. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Ар-Рахьман, къинхетаминарг ву, Ӏарш тӀехула лакхаваьлла бохучохь. الصفة الثالثة عشرة, хӀокху жайни тӀехь хӀокху муаллифо хьадуьйцуш долчу АллахӀан сифаташах кхойтталгӀа долу сифат الاستواء على العرش, Ӏарш тӀехь лакхавалар ду. استواء الله على العرش من صفاته الثابتة بالكتاب والسنة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла хилар Къуръанца, суннатца а сецна долуш долчу сифатех ду. Дала Къуръан чохь боху: الرحمن على العرش استوى. Къинхетаминарг АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла. وذكر استواءه على عرشه في سبعة مواضع من القرآن. Дала Ӏарш тӀехь ша лакхаваьлла аьлла Къуръан чохь ворхӀ меттехь хьахдина. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله, боккъал АллахӀ, لما قضى الخلق. Дала Ӏазза ва Джалла ша кхоллар и кхочушдинчу хенахь, йоза ша кхоллар, къадар ша иза кхочушдинчу хенахь, كتب عنده فوق عرشه, шена гергахь Ӏарш тӀехула АллахӀо яздина: إن رحمتي سبقت غضبي, аьлла. Шен къинхетам шен оьгӀазлол хьалха баьлла, аьлла. رواه البخاري, Бухарис дийцина хьадис ду иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, فيما رواه أبو داود, дийцина хьадисехь, في سننه, шен сунанашкахь: إن بعد بين سماء إلى سماء إما واحدة أو اثنتان أو 73 سنة. Шина стигална юккъехь йолуш йолу генал, иза шиъ я кхоъ, хӀокху ду, 72, я 73, я 61, 72, 73 шарахь некъ болу оццала юкъаметтиг ю, генахь ю ши стигала вовшах аьлла. 61, шиъ, кхоъ шо. Некъ болу оццала генахь ю шина стигалана юкъа аьлла. إلى أن قال في العرش, оцу хьадиса чаккхенехь, Ӏарш хьокъехь ша аллалц: بين أسفله وأعلاه مثل ما بين سماء إلى سماء. Оцу шина Ӏаршана, Ӏарша лакханний, цуьнан лаханний юкъехь, шина стигална юкъехь йолчул оццал ю аьлла. Боху ду, 61, 12, 13 шарахь некъ балла, Ӏарша лакхений, лахений юкъехь ю аьлла. Цул тӀаьхьа, ثم الله تعالى فوق ذلك. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу деррига оцу Ӏарш тӀехула ву аьлла. ХӀара хьадис Абу Дауд, Тирмизис дийцина ду, делахь и хьадис имама Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, في السلسلة الضعيفة, цу чохь даӀиф ду аьлла иза. Муьхьим хӀун делахь, и цхьа хьадис дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лекхаваьлла хилара, цуьнан далилан далош дерг. Вай ма-аллара, АллахӀа Къуръан чохь ворхӀ меттехь хьахийна иза, тӀаккха Бухари, Муслим, сахьихь долчу хьадисашкахь, дуккха а хьадисашкахь а, вай дагардина дойр доцуш хьадисашкахь ду и дийцина. ТӀаккха сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара а дийцина ду иза, тӀаккха имамаш а дийцина ду иза. Цундела, وأجمع السلف على إثبات استواء الله على عرشه. Салафаш, хьалха дӀабахана сахьабаш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла бохуш долчу оцу сифатана и сацадарна тӀехь берт бахана ву. Делахь, فيجب إثباته من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. Вай дерриг АллахӀан сифаташкахь ма-аллара, и сацор вайна тӀехь ду, цунна тахьриф ца деш, цуьнан маьӀна ца хуьйцуш, таӀтӀил ца деш, цуьнан непа ца деш, такйиф, иштта бохуш дерг а, иза а хила йиш яц, я хӀара санна бохург хила йиш яц. Масалан, имам Малик, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, МазхӀаб да волуш волу имам Малик цхьана дийнахь шен мажлисехь хьадиси Ӏилма хьоьхуш волуш, цхьа хьенех чу а веана: «الرحمن على العرش استوى», АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, «كيف استوى?» аьлла, хаьттина цо. Хаттар дина имам Малике. Имам Малик, Дала къинхетам бойла цунах, беккхийчу Ӏеламнаха, мазхӀаб дайша Ӏелам стаг хилла. Имам Малик хьадиси Ӏилма, хьадисаш хьоьхуш хенахь, цхьа а цуьнан мажлисехь вистхуьлуш ца хилла, я цхьа а велалуш ца хилла, я цхьаммо хаттар деш ца хилла, тап аьлла ладугӀуш хилла. Лерам беш хилла цара. Цуьнан болчу лерамана бистхуьлуш ца хилла, бистхуьлуш ца хилла уьш. Цул тӀаьхьа и шега и хаттар цо дича, корта охьатаӀийна, хьацардаьллера бах. ХӀунда аьлча доккха хӀума ду цо хаьттинарг. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан сифатех сифат муха аьлла хаьттина цо. ХӀунда аьлча иза адамна хаа йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Адамийн Ӏилмано го бийр боцуш, я адамийн Ӏилмо чулоцур доцуш долу хӀума ду цо хаьттинарг. Я цул хьалха сахьабаш пайхамарга ца хиттина иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Я сахьабашка табиӀинаш ца хиттина иза. Я табиӀи табиӀинаш табиӀинашка ца хиттина иза. Хилла дац иза. БидӀат ду и юкъадаьккхина. Ӏилмул калам юкъа ма даьллехь, философи юкъа ма яьллехьа, ЖаӀд ибн Дирхаман тӀера, Жахм ибн Сафванан тӀера, Бишрил Марисин тӀера дуьйна цхьа, и хьан гучу ма яьлла, шайн хьекъалца Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь я суннатехь, пайхамар, Делан салам хилла цунна, оцу АллахӀе цхьа сифат дийцча, и сифаташна хьекъал терза а деш, оцу хьекъалица, хьекъал кхеталуш цунах ца хилча, я хьекъална гергахь махлукъичунах и тера хуьлуш хилча, цунна и маьӀнаш хуьйцуш, хьийзадеш, я дац бохуш, иштта хьан юкъадаьлла хӀума ду и. И тӀедаллалц хилла а дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарби хилла, пайхамар асхьабаш, Дела реза хилла царна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарби хилла. «الرحمن على العرش استوى» аьлча, кхеташ хилла уьш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча. Делахь кхеташ хилла царна кхин а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьакхаваьллинчу цхьана а хӀуманах тера воций, я цхьа а хӀума цунах тера доций а, я адамийн барамашка и дилла мегар доций а. Цара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дина и хеттарш. Имам Малик, Дела реза хила цунна, «الاستواء معلوم» аьлла. Ал-истива, истава бохуш долу и Ӏарбий дош, иза довзуш ду аьлла, хууш ду иза аьлла. «والكيف مجهول», муха бохург хууш дац. ХӀунда аьлча ахь хоьттуш АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла, муха бохург и хууш дац. «والسؤال عنه بدعة», цунах лаьцна хаттар дар бидӀат ду иза. Ва кху ду, муха бохуш дерг хеттар бидӀат ду. ХӀунда аьлча сахьабаш ца хиттина иза, табиӀинаш ца хиттина, цхьаммо ца хиттина иза. «وما أراك إلا رجل سوء». Хьо вон стаг хета шена аьлла. Маьждиг чуьра араваккхий аьлла, араваккхийтина. ХӀунда аьлча кхиболчеран а цо ойланаш гал ца яха, уьш тилла ца яха. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла бохуш дерг иза истива хьакъикъи ду. Делахь муха вайна ца хаьа. Делахь муӀаттилаш муьлш бу? Тахана АллахӀ Ӏарш тӀехь лакха ца ваьлла бохуш нах бу. Уьш ашаӀираш бу, уьш хьабашиюнаш бу. Уьш оцу хьалха хилла болуш болу Жахмеххий, оцу ЖаӀдеххий, оцу Бишрил Марисаххий тӀаьхьийсан, тӀаьхьенашах тӀаьхьенаш ю. Кхин цӀераш техкина. Кхетий шу? ЦӀераш хуьйцу, хӀунда аьлча хьалха хилла ЖаӀда вийна Делан къинхетамца. Жахма а вийна, Бишра а вийна, церан манхӀаж тӀехь мел хиларш цу заман чохь болу халифаш байина уьш. Нах царна уммат Ӏакъидат, шен бух тӀера, шен орам тӀера уммат дохо, хӀаллакдан юкъабойла хилла уьш. Жуьгтий, хьалхе жуьгтий йолуша, хьан бохуш хилла уьш. Жуьгташкара и философи хьаеана. Делахь тахана уммат юкъехь халиф ца хиларх терра, тахана къайго санна шена хета-хетарг хьа а, Жайни тӀера кхо-диъ патар дешна, дийца зама маьрша хиларга терра, хьакъ берш, боцарш, охӀлу берш, боцарш, хьабашиюнаш бу шаьш, хӀунех динарш бу шаьш, минех динарш бу шаьш бохуш, шайна цӀераш техкина нах тилбеш бу. Дала Ӏазза ва Джалла шен ду аьлла сифат дац бохуш. ХӀунда аьлча Далла хьалхара, АллахӀан чул дика хаьа царна АллахӀана мегаш дерг, доцург. АллахӀ цхьа сифа камала, сийлахь долуш долу сифат шена сацдича, кхарна гергахь иза кхеран хьекъалашна, кхеран цомгуш хьекъал эр ду вай, хӀунда аьлча хьекъалан Дала хьа ма-кхоллара дича, могуша, маьрша хьекъал дара, кхара цомгуш дина хьекъалашна и догӀуш ца хилча, кхара и иштта дац олу. И истава бохуш дерг иставла боху маьӀна доккху цара. Дош хийцина цара. Тахьриф лафзи олу цунах. Дош АллахӀо истава аьлла, ша лакхаваьлла аьлла. Кхара иставла боху, АллахӀ цу тӀехь тоьлла боху. Толамца хьаеккхина боху. МаӀа анна ша мел долуш долу хӀума АллахӀ долахь ду. Цхьана цхьа хӀума АллахӀо хьадаккха дезаш, цхьана цкъа цуьнан долара даьлла а дац. Кхетий шу? Цхьа, мила вуй, цхьа поэто яздина цхьа байт ю. ВорхӀ аятан дуьхьал а, Сахьихь аль-Бухари, Муслим, сахьихь долуш, муттафакъ долуш, мутаватир долуш, мел долуш хьадисан дуьхьал ялош цхьа байт ю. АллахӀ Ӏарш тӀехь лакха ца ваьлла, ша лакха ца ваьлла, цуьнан урхалла ю, цуьнан ницкъ бу цу тӀехь, цуьнан долахь ю и цо хьаеккхина иза бохуш долчу оцу маьӀнан ялош. Иза цхьа насраничо яздина, цхьа христианино яздина байт ю, делилан ялош. استوى بشر على العراق من غير سيف ولا إهراق دم аьлла ю моьтту суна, кхин бала ца хилар суна иза, и байт аса кхин дагахь ца Ӏамийна. Бишр бохуш цхьа халиф Иракан тӀехь туьйла, хьаеккха цо и боху, истава боху, иставла боху, зуна боху цара. Овладеть и цо Ирак, Ӏанош тур доцуш, я Ӏанош цӀий доцуш аьлла. ХӀокху ду цхьана байт яздинчо аьлла-кх и. Истава бохург Бишр, и мила ву, и ша оцу Ирак тӀехула лакхаваьлла бохург дац боху цара. Хорошо. Цо хьаеккхина бохург ду и. Астагфирулла. Причём тут Бишр какой-то, Бишр и Аллахе Ӏазза ва Джалла? Бишр хӀунда вуьйцу Аллаху Ӏазза ва Джалла Ӏарбий маттахь истава бохург, иставла, истаӀла бохург ду, лакхаваьлла бохург ду, Ӏала бохург ду, лакхаваьлла бохург ду. Ӏала бохург, лакхаваьлла бохург ду. Аллахо ша Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, Бишрех цхьа стихотворени а ялийна, хӀан-хӀа, Аллах ша вац лакхаваьлларг. Цуьнан толам бу цу тӀехь, и тоьлла цу тӀехула, и цо хьалаьцна, иза хьаеккхина цо иза. Цуьнан мулк ю, урхалла ю цу тӀехула боху, и маьӀна даьккхина. И ду тахана оцу ашаӀираша, хьабашиюнаша хьалха даьккхина леш дерг. Цара: «ونرد عليهم», вай царна жоп муха ло: «أنه لا يعرف في اللغة العربية بهذا المعنى. أولا, истава бохуш дерг и, иставла бохуш, и маьӀна цунах даьккхина дац Ӏарбий маттахь цхьаммо, и истава бохуш, цунах иставла. Кхин хӀун ду аьлча, أنه يلزم عليه لوازم باطلة, цхьа доьхна долуш долу лавазимаш тӀедахьа цо. И хӀун ду? مثل أن العرش لم يكن ملكا لله ثم استولى عليه بعد. И АллахӀ цхьа мулк цуьнан долахь ца хилча санна, юха цо и хьаеккхинчу санна хуьлу иза бах цо. Оцара бохуш долу церан доьхна Ӏакъидат тӀетойжуш, муьлш бу уьш? АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь ша лакха ца ваьлла. Ихтилаф хӀун ю аьлча тахана, масалан, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат, АллахӀ ша массо а хӀуманна лакхахьа тӀехула ву бохург ду. Ша кхоьллинчу хӀуманашах дӀаийна воцуш, я АллахӀо кхоьллина хӀумано чу лоцуш воцуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла баинун Ӏан халкъихӀи. Ша хьакхваьллачу махлукъаташах дӀакъаьстина ву иза. Ийна вац. Иттихьад, масалан, Ӏакъида аль-хьулулийя, гӀулат суфия, барамел тӀехбевлла болуш болу суфиюнаши Ӏакъидатах ду, АллахӀ массо а хӀуманна чохь ву аьлла. ТаӀала АллахӀу Ӏулувван кабира, АллахӀ цӀена ву оцу наха тӀекхуллуш йолчу харцонах. Хьабашиюнаши Ӏакъидатах ду, АллахӀ ву, лакхахьа а вац, лахахьа а вац, аьтту агӀор вац, аьрру агӀор вац, хьалха а вац, цӀехьа а вац. АллахӀ ву, шен меттиг йоцуш ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша Ӏарш тӀехь лакхаваьлла боху. Имам Абу Хьанифатега Фикъхул Акбар чохь, цо язйина Ӏакъидатехь жайнехь хаьттича, цхьана къонахчо АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла я ца ваьлла, шена ца хаьа аьлча, цуьнан хьукм хӀун ду аьлча, куфр дина цо аьлла Абу Хьанифас. ХӀунда аьлча цо Къуръан аятан инкарло йо дела. Дала Къуръан чохь: «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава». Ӏарш тӀехь лакхаваьлла боху дела. Делахь Ӏарш тӀехь лакхаваьлла бохучух теша, ну, Ӏарш лакхахьа ю я лахахьа ю, ца хаьа шена бахахь. ТӀаккха а куфр до цо аьлла. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманна тӀехула Ӏарш ю аьлла дела. Цхьа хӀума хаа деза вайн. Масалан, ахь АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, оцу хьабашиюнаша, ахь АллахӀан меттиг хилла олу. Цхьаммо ца боху, АллахӀ цхьана меттехь ву аьлла, меттиг билгалйоккхуш дац вай. АллахӀо ша Ӏарш тӀехь лакхаваьлла боху, вай цунах теша. АллахӀ цхьана меттехь ву бохуш ма дац вай и аьллачу хенахь. Делахь церан цомгуш хьекъало сразу шайна коьрта чу тосу. Ӏарш тӀехь адам гӀанта тӀе охьа ма-хаъара, охьахиъна ву иза олий, суьртела ван гӀурт уьш иза. И суьртела ван гӀурт уьш. Шайга тӀаккха и махлукъах тера хуьлу олу цара. ТӀаккха АллахӀин хьокъехь и догӀуш дац, и мегаш дац олий, цара хӀун до? Непа доккху, цунах лууш дерг и дац. Цунах лууш дерг АллахӀе оцу тӀехула мулк ю, паччахьалла ду бохург ду иза олий. ТаӀала АллахӀу Ӏулувван кабира. АллахӀ лекха хирах лекха ву-кх оцу наха суьртела веш хиларх. ХӀунда аьлча Дала лардойла хьан боху иза? Ахьлу сунна вал джамаӀа, вай пайхамар тӀера дуьйна са, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан боху цунна тӀе кхаччалц? АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлча, тӀехь хӀунда ца хета цу нахана Ӏарш а, курса а хӀун ю АллахӀе воккхаллин хьалха, АллахӀе сийлаллин хьалха? Адам гӀанта тӀе ма-хаъара, масалан, АллахӀ Ӏарш тӀехь хиъна хьан боху? Я муха дагадогӀур ду иза Делах тешаш волчу стагана? АллахӀ хьакхаваьллина стигланаш, ворхӀе латта, ворхӀе стигала, Ӏарш, курса АллахӀ воккхалле диллича, хӀума доцург ма ду и, муха дуьйцур ду и хӀуманаш? Муха гӀоьртур ву цхьаъ шена и суьртера дан, и дагатаса, и дагадаийта а? Цуьнан кайф муха бохург вайна хууш дац. Цундела оцу наха, хьабашиюнашна, АллахӀ, эр ду-кх вай, шайн Дела мичахь ву ца хаьа царна. Делахь ахьлу сунна вал джамаӀа, пайхамар асхьабаш тӀе, пайхамар тӀера, пайхамар асхьабаш тӀера дуьйна схьа, АллахӀа Къуръан чохь: «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава», боху. АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла. Делахь а, вай хӀокху меттехь ву иза бохуш, меттиг гойтуш ду я дац, дац вай и бохуш. Меттиг аьлча, ахь жихӀатин цӀахь лаккхий аьлча, лакхахьа. И лаккхий, и аьтту агӀор, аьрру агӀор, хьалха агӀор, тӀехьара, лакхий, лахий, и вай хьокъехь ю и. ХӀинца вай творение юй, Дала хьакхаваьллина, оцу творение хьокъехь ю и направленеш. Вай стигланаш, ворхӀе стигала чекхъелча, Ӏарш чекхъелча, цу тӀехула Ӏадам олу цунах. Ӏадам небытие ю. Цу меттехь вай ца хилча, оцу меттехь лакхий, аьтту агӀор, аьрру агӀор дан ма даций цигахь. Если макан шин декъе екъалуш ю, меттиг бохург. Макан вужуди ю, вужуди бохург хӀун ду, Дала кхоьллина, ца хиллачул тӀаьхьа кхоьллина, стигланаш, латтанаш а, кху чохь долуш долу хӀумаш а, хӀинца и вай а хьокъехь долуш долу аьрру, аьтту агӀорш уьш. Макан Ӏадами ю шозлагӀниг. Кхоллаза йолуш йолу небытие ю. Оцу хьокъехь лакхий, аьтту, хӀунда аьлча цигахь вай доцу дела, цигахь кхоьллина хӀума а доцу дела, цу меттигах хӀокху хьабашиюнаш шайн коьртехь, шайн суьрте леш йолу хӀинца меттиг ца олу цунах. Цхьана меттехь, меттигехь ву бохург ала йиш яц цигахь, хӀунда аьлча цигахь меттиг йоцу дела. Меттиг Дала кхоьллинчу хӀуманах олуш ду. Дала кхоллаза йолуш йолу Ӏадамах, цунах меттиг олуш дац. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Жалла Ӏарш тӀехула лакхаваьлла вай аьлча, Ӏарш тӀехула Ӏадам ю цига, цхьа а кхоьллина хӀума дац цигахь. Цигахь чекхйолуш ю, махлукъаташах чекхдолуш ду цигахь доза. Цул тӀаьхьа дӀайига Ӏадам ю. Макан Ӏадами цунах лууш далахь, цхьа кхоллаза йолуш цхьана меттехь АллахӀ ву бохург лууш далахь, наӀам, АллахӀ ву цхьана меттехь. Вай кхоьллинчу меттехь вац иза, я кхоллаза йолчу меттехь вац иза аьлча ма, куфр хуьлу цунах. Цаьрчахь Дела вац бохург хуьлу иза. ХӀунда аьлча кхоьллина меттиг ю, кхоллаза меттиг ю. Кхоьллинчу меттехь и ца хиларх, ша и ца хиларх, ша АллахӀ вай бертахь ду. Амма кхоллаза йолчу меттехь а, ахь и цхьана а меттехь вац иза аьлча, иза муӀтазилаший, жахӀмаший, церан Ӏакъидатах ду иза. Церан гӀулаташ хӀун аьлла, церан барамел тӀехбевллачара, дукха чӀогӀа оцу АллахӀан танзихӀе гӀоьртина. Лакхахь вац, лахахь вац, аьтту агӀор вац, аьрру агӀор вац, хьалха вац, тӀехьа вац. Ӏаламан чохь вац, Ӏаламан арахь вац аьлла. Ва а вац бохург хуьлу. Оцуьнга баьхкина уьш оцу шайн философица. Кхетий шу? Дала чӀийца цуьнан чаккхе. Мила ву хьо обязывать веш и философия? Дала Ӏарш тӀехь ша лакхаваьлла боху, Ӏарш тӀехь лакхаваьлла. Ӏаршо доза тухуш дац цунна, я Ӏаршо латтош вац иза, я Ӏаршах хьакхалуш вац иза, я Ӏарший хьашт, я цхьана хӀумане хьашт вац иза. Кхетий шу? Цу тӀехь хила а ца хилла, юха лакхаваьлла боху маьӀна дац цуьнан. Интикъал хилла боху маьӀна дац цуьнан. Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, цуьнца и догӀуш ма-хиллара, цуьнца и томехь ма-хиллара, цуьнца и там болуш ма-хиллара. Муха бохург вайна ца хаьа. Иза ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатах ду. АллахӀан Ӏазза ва Жалла ал-Ӏулув, ал-Ӏулув бохуш дерг, и локхалла бохуш дерг, Ӏулув зат ду, шен затаца ша и лакхаваьлла боху. ТӀаккха шозлагӀниг Ӏулув, и ша АллахӀ Ӏазза ва Жалла, цуьнан сифаташ лакхара хилар, и ша лакхахьа хилар ду. Даржаш лакхара хилар ду. Дала Къуръан чохь боху: أستعيذ بالله، أستعيذ بالله، وهو العلي العظيم. Сура Бакъара чохь. وهو, и АллахӀ Ӏазза ва Жалла, العلي, лакхахьа верг ву, العظيم, сийлахь верг ву иза боху Дала Ӏазза ва Жалла. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилла, يقول في صلاته في السجود. Пайхамара шен ламаз тӀехь, сужудехь, тахана а вай ма-аллара, олуш хилла: سبحان ربي الأعلى. Тасбихь дарх тасбихь до ас лекха хилла волчу сан АллахӀан. Локхалла ю АллахӀан Ӏазза ва Жалла. АллахӀан сифаташ а лакхара ду, АллахӀ ша а лакхахьа ву. وأجمع السلف على إثبات إثبات العلو لله, салафаш берс бахана, локхалла бохуш долу и сифат АллахӀан сацадар, من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف, тахьриф доцуш, тахьриф бохучун шуна хета хир ду, цуьнан маьӀнаш а ца хуьйцуш, я дешнаш а ца хуьйцуш, ولا تعطيل, доха а ца деш, таӀтӀил бохург хӀун ду, дац алар, ولا تكييف, такйиф бохуш деррига куц хӀиттор ду, иштта ду, иштта ду бохуш, ولا تمثيل, тамсил бохуш дерг тардар ду, хӀара санна бохуш. И дерригаш АллахӀ хьокъехь ала йиш йолуш дац. وهو علو حقيقي, бакъ долуш долу лакха хилар ду иза, يليق بالله, АллахӀца иза догӀуш долуш. وقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام: ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك, аьлла. Тхан Дела лакхахь волу, сама бохуш деррига, иза цхьаболчу наха сигала олу цунах. Боху сигалахь ву боху. Иза сигалахь ву ала нийса дац иза. ХӀунда аьлча сигала хӀара вайна тӀехула йолуш йолу, небах олуш ду сигала. Вайнех кхетамехь. Иштта хӀокху Ӏарбий маттахь, Къуръан чохь а, хьадисехь, Ӏарбий маттахь сама бохучунах лакхаллах олуш ду и. Лакхаллах олуш ду и. Сигаллах олуш дац цунах. Сигал бохург хуьлу цунах, делахь а лууш дерг хӀара сигал боху маьӀна дац, цуьнан лакхалла бохург ду. وقال للجارية, пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام, жария, цхьана хьенех гӀарбал хилла, кхин цхьа йоӀ хилла, кафарат хьаьрчина, цунна тоьхна хилла цо, цуьнан жа дажош хилла, и йоӀ юха цуьнан лай хилла. И жа дажош хилла, юха жа юкъера барзо цхьа уьстагӀ баьхча, оцу стага оьгӀаз а вахана, оцу йоӀана тоьхна-кх цо. МуӀавия бин Хьакам кӀант хилла-кх иза. МуӀавия хилла-кх и стаг. ТӀара тоьхна цо, юха цунна дохко а ваьлла, пайхамар тӀе а вина, ша хӀара хьалхахӀитта воллура аьлла, хьалхахӀиттича шен иштта кхочуш хир дара аьлча, пайхамар цуьнга хаьттина: «أين الله؟» аьлла. АллахӀ мичахь ву? «قالت: في السماء», аьлла цо. Лакхахь ву, аьлла цо. Оцу йоӀа. قال, элчано аьлла: «أعتقها», хьалха йита иза, «فإنها مؤمنة», иза бусалба ю хьуна, аьлла. И хьадис Муслимс дийцина ду, Сахьихь Муслим чохь. Абу Дауд, Насаис дийцина и хьадис. رواه مالك بن أنس дийцина иза, ومسلم وغيرهما من الأئمة, и ши вачар имамаша. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, لحصين, Хьусайн бохуш волчу, Хьусайн ибн Ӏубайд аль-ХузаӀи бохуш волчу сахьабичуьнга: «كم إلها تعبد؟» Маса Далла Ӏибадат до ахь, аьлла. Цо иман дилла хьалха. قال: «سبعة», ворхӀаннан Ӏибадат до ша, аьлла. «ستة في الأرض», ялханнан лаьтта тӀехь Ӏибадат до ша, лаьтта тӀехь цӀунаш хилла церан, вайн ма хаъара. «وواحدا في السماء», лакхахь волчу цхьаннена а до ша Ӏибадат. قال, элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: «من لرغبتك ورهبتك؟» Мила ву ахь сатуьйсуш верг а, хьо кхоьруш верг а, аьлла. قال: «الذي في السماء», аьлла. Лакхахь верг ву, аьлла. قال, элчано элира: «فاترك الستة», и ялх вита, «واعبد الذي في السماء», лакхахь волчун Ӏибадат де, «وأنا أعلمك دعوتين», ас хьуна ши доӀа Ӏамор до хьуна, аьлла. فأسلم, бусалба велира иза, юха шахӀадат далийна, وعلمه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар цунна Ӏамийра, ша ала: «اللهم ألهمني رشدي», везан Дела, суна сан нийсо дагатасахь, суна нийса хӀума дагатасахь, «وقني شر نفسي», сан дегӀан вонах ларве ахь, аьлла, иза أخرجه الترمذي дийцина хьадис ду. И хьадис. Дукха. Оцу хьадисехь пайхамар, عليه الصلاة والسلام, такърир дина-кх цо, тӀетадина-кх оцу Хьусайн бин Ӏубайд аль-ХузаӀичо аьлла долуш долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лакхахьа ву аьлла долуш долу, иза тӀетадина цо. Ша ялх лаьтта тӀехь Ӏибадат до, цхьанна лакхахьа волчунна Ӏибадат до аьлла. И лакхахьа верг оцу Хьусайнина а, цу заман чохь хилла Маккара мушрик нахана а АллахӀ вуй хууш хилла. Церан гӀалат хӀун хилла аьлча, цаьргара даьлла ширка а, гӀалат а, цара Ӏибадатехь оцу АллахӀца декъашхой лийцина хилла цара, цӀунаш, идолаш, царна Ӏибадат деш. Вуьшта АллахӀ вуй дерриг хьакхаваьллинарг а, рицкъ луш верг а АллахӀ вуй хууш хилла царна. Хууш хилла царна. Цундела ахьлу сунна вал джамаӀа берт бахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏулувву зат, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша лакхахьа хилар, вай юха ма-аллара, тахьриф, таӀтил, такйиф, тамсил доцуш. Оцу муӀаттилаш хӀун аьлла аьлча, оцу АллахӀ лакхахьа ву бохучун, цунна и хьийзочара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цигахь АллахӀе мулк ю аьлла, паччахьалла ду аьлла, цуьнан урхалла ю аьлла, и доцурш кхидерш аьлла цара. Делахь а иза цаьргара даьлла шай нийса ца кхетар ду, хӀунда аьлча АллахӀе мулк массо а меттехь ю, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан урхалла массо а меттехь ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша Ӏарш тӀехь лакхаваьлла ву. ХӀокхунах дисина долуш долу дакъа имам Маликс делла хилла долуш долу жоп а юха хьахор ду кхо. Дала мукъалахь иза сифатул калам тӀе кхаччалц вай тӀедогӀучу дийнахь дӀадуьйцур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.